kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ngay kanumod da ito, ilili baka sabali mo ti ship na. Ay nawaw, di mo man pakibiyangan dagita, Dionisio. Kit-kita alotion kan shampoo dagita. Idulin mo nga main, tapno saan ang pasalasali dito. Ammom ana ipet ti salas. Ag live selling ak nga rod inton madamdamala kay. Mabalin mo't nga min nga iti bakante asila ti pag live selling no isaw. Dito nga rod ti kayat ko. Naipot ijay. Alawanan. Ilakom amin nun lagita. Tapno mawayaan ti balay. Wun lakay. Dalo sakto ti bodega no makawayaak. Ta isulatan ti stockroom ko. Nalawlawa ijay. Nasay-saya at pay. Ang sikapay laang man ti agluto iti kanenta. Ammumot anabanuga ka nagtrabaho. Ay nawaw, oray siyak mat. Trabaho mat laang ti maararamid dito'y balay. Kan kas makita mat, makumkumi kumak iti negosyo. Agpada tala ang mabambanno. Anya tabi nagkat maulilay. Na, kasla saan kay ana irwam mo, nana? Lakok manin ang? Sapay kasla na dagsan. Apay adi ka ag tricycle. Saan ang mapagtalkan dagita at tricycle driver, nana? Ay nawaw, kasano mat ana ibagam dayta? No makita da alakok manin tinakasako a binagkat ko. Siguradong nangina manin ti singiran da kanya. Saan mat nga amin kat kasta? Pilyam nga min at ipagluganam. Saanin, nana? Ano saklatan ti magmag na amapan ijay paradaan? Ada kang kadayta ah. Maasya nakla makakitkita kang ka. Takasla na dagsen launay tabi nagkat mo. Anyat pagkitkitaan nyo kanyak. Ayan, nana. Napigsaak mo ta. Oh, kitaan nyo. Kabailak to pa'y abagkatan ti 50 kilos. Malawunan. Agpatuloy ka kidain tapno di ka mataktak. Sa dino ti papanam, Gilbert, anak ko. Nasapa ka matita. Adag paeran, nanang. Isupay mo titangdan ko ah. Awan trabaho yu ita aya. Awan nanang. Day off ko ita. Ay, kasta aya. Iso nga ag sideline nakmanan. Tay supay ti ibayad da kanyak, nanang. Kita no di mo kabailan, aginan ka pa eh. Kabailak pa'y mo't nanang. Kan may isa. Kaya't kumot amalpasan ti balay tayo. Ado pa'y ti materialis anas kan agatangan tayo. Unangam di mo mo't sobraan na anak ko. Aginan nakalatamot ah. Awan serbi tinapintas abalay no salunat mo mo't ti kasukat na. Uy, nanang. Talulaang matkit di ta agpaeran di ta. Agawid ak tunumalpas. Malanga road, agan-anad ka anak ko. At dataliyo di ta, Nana Ruseng. An-anwam ti talay. Buludet kumapay. Dakkel nga min ti karton nga inpaeran ta, nana. Amangan kunak numatnag iti motor ko. Agpasyudad ka nga road. Uwan, nana. Adda nga min kalugaran tayo ang nagpaeran. Agpairan dak mama nga road. No adapay oras mo ah. Anya ti ipaeran nyo? Igatangan nakman iti agas ko kan gatas mo laangan. Day talaang, nana. Wan, mano ti singir mo itaaya. Nuda kayo asukik. Kas iti sigod, nana. Ay na, agyaman aklaunay abaraw. Mabitlaang taala aktilistaan dagiti gatangam. Agraman tali abulbulo daw. Nanang, adda ginatang ko amakan para kada kayo. Makan? Ato yo. Adda fried chicken kan adda pa spaghetti na. Ay nawaw, nanginan samot dayta anak ko. Sakto laang, nanang. No apay mo't ngamin agim matang kapaylaeng.
Di mo pa ilaintad kanyak, tainayon ko iti budget para iti materials. Di kay madanagan. Tadapay na bati dito'y nanang. Atoy. Inayon nyo iti kwarta nga impadulin ko kada kayo. Tanong maurnong, ikatang tayon to iti materyales. Mala, agtugaw ka nga rudin, tapag bingayan tati ginatang mo. Saan na nanang? Para kada kayo at talaga ti ginatang ko. Anya nga'y mati kanam. Nanganak iti restaurant da tatapidong. Iso anabsugak pa'y nanang. Kanin nyo matinday ta. Agdiretso ak iti silid ko. Ta ginanaak pa'y man. Adamam mo yung nga erand akalugaran tayo, Nana Roseng. Apay ti erand, ipadrap ko kumadagi ti orders kanyak. Awan nga minwayak nga agpasyudad. Nimit lakay ko, di na kayat dayjay ti maibabaon. Kaano aka sa pulam ti erand ay alilay. Inton Sabado ko manana, taipak ko pa'y ngamin. Kontakam ni Gilbert akalugaran tayaw. Naanos dayjay ka. Isumot ti ibabaon ko no kasta nga awan oras ko nga agpasyudad. Ni Gilbert nga anak ni Nana Irma, Wan, isaw. anya ti cellphone number na, taawagak man, Nana. Mabitlaang ta isurat ko iti papel. Sino nga iti mangi-drop kadagita nga orders bakay? Ni Gilbert akalugaran tayo, lakay. Ipaerand mo nga raw? Ay nawaw, kapilitan Anya nga rod ti maaramida, kat busy akmat. Sika, di mo mo't kayat ti maibaon. Imbagak man nga da trabaho. Nagadulakit din arason mo. Kanayon laang nga nakasta. Ni bakit mag? Agpasugnod man ako nakaon. Among mat nga awan day off ko iti trabaho. Alawanan, di kan agpalawag pa'y. Amok matlaang. Pagguduan talangan titangdan ni Gilbert. Saanan, kabailak abayada na niya. Okay, nukastate ko nam. Sika nga rudan, di makamaw. Ngamjak kayat ti apa Amang ano inton madamdam kat iti salas man iti pagturuka. Wen madam, may sa karton laeng ka dito ipadrap nyo? Wan, may sa karton, ngamdakkel daytoy. Okay madam, umayak di tayan nyo no day off ko. Malamto no bilang. Okay, urayan ka, ngam di ka marabyan. Talasing ko iti malum nga agrikap ti shop apang ituludam. Wen madam, areglado. Sino jay kinasarita, manakaw? Ay nawo, adda kayo magayam di tanana. Makapagigtot kayo mo. Itay pa'y mo't anak kaidaak iti sofa. Di nakita aya. Sino jay agpaeran ka now? Ni Lily. Ay nawaw, nililay at taga-amyanan. Woy nanang. Ay kita anak kaw. Adumot ti maibagbagada iti dayja a tao. Kanya ti bagbagada, may papankin ko na. Numay papan iti kwarta, saan nga agpaabak dayjay. Rupat kwarta kuna ti dadduma. Alaek to ti bahayad na sakbay nga itulod ko ti ipaerad na kanyak nanang. Ayun nasaysaya at ti kasta, tapno sigurado nga agbayad. Dakkel mo't gayam ti karton, madam. Ay nawaw, imbagak mo't daytaken ka idi nagsarita ta. Wen gaya, madam. Mabalin maalat itangdan ko itamot lang. Wen, itad ko itamot lang. Siguradom lang ang maidrap mo dagita nga orders. Wen, madam. Awan pagdanagan nyo, tatao akmet akasarsarita. Nasaya at mo't nga rod no kas na. Diyak kayat ti sakit ti ulo. Basta itulod ko lang ijay, madam. Wen, ngamsakbay apanawam. Mangisend ka iti ladawan kanya. Tapno sigurado nga iti address nga insurat ko iti papel tinang ituludam. Areglado, madam. Mala, agrubat ka nga rudan. Taado pa'y ti buyers nga aguruuray. Kan may isa, amangan no agtudukit di manan. Titangdan ko ngay, madam. Ay, huwag gayam. Apay dayjay. Nalipatak mo din. Nabasbasa ka mo't anagawid, anak ko. Diyan nga ron ipagarup nga agtudo nanang. At daak pa lang iti batog ti balay na nasalya. Nagtudukit din. Kahit kumusta nga iti intulod mo, amangan no nabasamot tan. Dayta nga ron ti parikot nanang. Ay nawaw, adda ka din napasamak. Nagbulutak iti kapote, tapno saan ko maambabasa ti karton. Ngam naabutan lataman. Amangan no adamot tinatnag mo nga order dakin ni Lily. Dayta ti jak amo nanang. Ay nawaw, di mo sinapol, idi paawid ka. Jak mat nga rod amo no adda natin nagnanang. Ay day takit din.
Urayag ano day baga ni Madam Lily. Tirigat na, kat no adag paiso natin nag, kat ipabayad na kan ka. Day tangarod na lang. Sakit saan ko kabisado no anya tilinaon day ja karton. Hello, Gilbert. Abay ka day, Madam. Naabutan mo ti karton nga intulod mo ijay. Medyo nabasa nga rod, Madam. Nagtudo nga men. Di mo pa'y matimbagbaga kanya. Pasensya kayon, Madam. Bitdot ko day jay. Bayadam dagiti mapukpukaw nga orders. Mano ka di ayati mapukpukaw, Madam. Talo, ngem nangina ti linaon dagiti a parcel. Mano, Madam. Ibagak a 5,000 ti maysa. Pagkwarta ak dayto eh. Hello, Madam. Ay kwa, 5,000 ti balor ti maysa ijay. Anya? Nangina ti linaon dagiti a parcel ko naktumat. Saan asinsinan? Pangalaak ngay mo titi pagbayad ko kada kayo, Madam. Ay kat parikot mo maten, aday ta. Basta agbayad ka, tapno malpasan ti saritaan. Basol mo ah. Apay ngamin, adi ka nagan-an na. Apa yun ba kay? Ano dyan ang ngag ko nga ipagpabayad mo? Dagiti parcel anapukaw ah. Amupay iti dayja a Gilbert no anya tinararamid na. Kasanumat na pukaw ba kay? Ay nadyak amu iti dayja a tao. Amang ano na ba sa ti karton idi nagtudo. Mano ti bayadan na kang kangay? Talo a parcel ti mapukpukaw. 5,000 pesos ti bayad ti may sa ijay. Iso a 15,000 ti bayadan na kanya. Ay nawaw, nagdakkelan ta 15,000 ba kay? Nukit kita dagiti lakom, kat saan mo't anangin na ti presyo da? No anya ti imbaga, iso nga rod ti masurot. Di ka man makibiyang tadi mo ammo. Ay, kita ma. Amangan mo't no sobra aman ang ti singiram. Sa bali ngamin ti ugalim no kwarta ti saritaan kay. Imayak tag singira. Aon pa'y kwartak, Madam. Namnamaak nga damang isubli kadagiti mapukpukaw a parcel. Nagpusa kong kadagiti buy and sell groups bareng adama isubli. Ay nawaw, panagkunam ka di kat adda pa'y mangisubli kadagijay a parcel. Namnamaak nga dapay, Madam. Anya nga rod ti kayat mo? Agurayak iti mabayag. Kasapulak mo ti kwarta. Iso ano siyak ti sika. Agbayad ka no di mo kayat ti maipabarangay. Ikan na kiti makalawas, Madam. Noon dag subli, ikarigatak abayadan ti 15,000 tabasol kumait. Di mo namnamaan nga dapay maisubli. Awanin ah. Sigurado a pinaginteresan dagiti tattao dayjay. Tanangina ka nga rod ti presyo na. Kan may sa, nagtudo iti daydi nga aldaw. Amangan no nabasbasamot ten dagijay. Pudno nga ta a 15,000 tigatad ti parcel a mapukpukaw anak ko. Diya ka muna, Nang. Amangan mo't nugungun dawayan na kanday di a babae. Amangan no pagkwartaan na laeng ti biddot mo. San tayo amaamuan no sana may subli dagi parcel, Nanang? Sapay la kumaata dito'y lugar tayo laeng tinakatnagan na. Bareng adda mang isubli. Wan nga rod, Nanang. Dakkel unay ti 15,000. Awan pagbayad ko. Gamanyangay kat basol ko man ngamin. Saanan a matawaran ta 15,000 anak ka. Saan, Nanang? No sa anak pa'y ngagbayad, ipabarangay nak ka no. Ada ni Gilbert, Maray. Awan maray, adda trabaho na ita. Imayak, takasaritak ko, Mamaray. May papan iti anya maray. Ada nakitak adu a parcel iti kalsada iti asidig ti balay may. Nakitak ti pusna nga adda kanunat nagna idi pay may sang aldaw. Ay wen maray, adda. Talo a parcel dayjay. Order dakin ni Lili. Ited ko kang kuana da ito'y dua nakitak, ta isumatan ti mangisubli kinililay. Ay naagyaman ak unay Mari Roseng. 5,000 kanungamin ka tigatad ti may sa a parcel. Anya ti ko na Maray, 5,000 ti may sa a parcel? Wen Mare, iso ti singsingirin na iti anak ko. Bali 15,000 amin. Nagdakkel mo din ta 15,000 adaw-dawatan na. Wen nga rod Mare, iso nga agparparikot ti anak ko. Angam saan a makareklamo, tadamo ngamin basol na. Pudno nga ada nagkurangan ti anak mo. Ngamnukit kita ak tilinaon dagiti a parcel. Kat kasla awang pay ti 500 dito'y Maray.
Nga tama, Ray. Wen maray. Kita lotion wano shampoo da ito ikay. Wan nga agpaiso, Maray. Urayak laangan ti anak mo. Talaga arupat kwarta kan man ang gundaway day di alilay. Agasam man ta 15,000 nga ipabayad na kada kayo. Di mo't makonsensya aya. Agyaman ak launay Nana Rosing. Agyaman ak tayo subli ito kita parcel. Kompleto matlangan, Nana. No kasta, insublida mo't ti maysa. Wain, ni Amanda at taga kabangibang abarangay tinang isubli, Nana. Naimbaglangan at nakita naman. Pagyamanan tayo ata na isubli mo laangan. Wan nga ron. Anya din na ibaga ni Mari Irma kanyak itay. 15,000 ti ipagpabayad ni Lili kang ka. Wan, Nana. Ay na wow, talaga mo't Kasla saan mo't gayam a 5,000 ti balor ti maysa dito eh. Kasta mo ang tinadlaw ko. Kaya nalakit di apagkwartaan ti napasamak. Kastamot lang ti madlaw ko, Nana. Ti adda siguro iti panunot na. Kat awan mangisubli kadagita a parcel iso a natural. Ay, makaangsak mo't iti nalukay, Nana. Makaturog akong anasaya at intun rabi. Tawanin pagparikutak. Agkape tayo pa'y, Mari Roseng. Wen man maray, mayat nga agpaiso ti agkape. Isubli kon dagitoy, madam. Anya day tayo? Dagiti mapukpukaw a parcel, madam. No kasta. Adda nang isubli. Huwan, madam. Ngamnukit kita kat kasla saan a 15,000 ti balor dagitoy. Ha? Ay, ko Imbes nga dapag kwarta. Awanin ata na isublimot gayam. Madam, anya dagitoy aya? Ay, awanin bibiyang mo no anya tilinaon dagita asupot. Kasla shampoo kan lotion mo't dagitoy, madam. Muto yun day ta asupot. Siguradum lang ang kumpleto daytoy, ha? Aywan, madam. Saan ko alinuklukatan dagita a parcel? No awanin ibagam, pumanaw kan. Jakon kaya't amakita pa ita pa na grup-grupam. Daytoy, ti papabayad mo iti 15,000 kin Gilbert, bakit? Na, asino tinang ibagakan kaalukatam dagita, ah? Nagloko kan? Sagmamanulaang matikas ti alusyo ni Jesudat. Saan pa yung umabot iti 200 pesos ti maysa dita? Awanin bibiyang mo, Junisyo. Ay, awan mo. Gundawayang mo ti padam ataw. Agasam man ti kasta nga ugalim. Awan bibiyang mo kunak manan. Mangibabayin ka. Naimbaglangan atasan alinukatan ni Gilbert dagita parcel. Anya kumaitakan ka. No linukatan na dinalpaskan. No naamuan na no anya tilinaon dagita parcel. Talaga nakababayin kan, Lili. Agpaiso ka day. Ti anya, Nana Rosing? 200 pesos kanum gayam ti balor dagiti a parcel. Ay nawaw, nakadamagan nyo mo. Dagiti kaarubay o anak kangag iti saritaan nyo kinlakay mo Anya? Dandani gundawayam ni Gilbert, kat ammom amarigrigat dayjay. Ay nanana, nalpasan day ta nga issue. Nalpasan, ngam saan ama iparbang tikas di nga inaramid mo. Agasam man ti 15,000 adaw dawatan. Hay, saan akong agumatang dito'y istoryo? Makapaawan ganas kayo mo't. Ada kang kaday ta, para mat iti pagimbagam ti ibagbagak. Tapno inton sumarunaw kat di mo kumaulitan. Saan ka mabindisyonan no linuloko ti aramid mo? Agpakalaing dagita akaaruba. Sikat agpakumbaba, tas sikat nagbasol, bakit? Maiparbang nga rod ang makibiyang dagita at tao. Saan tayo akontrolado ti panuno ti tunggal maysa? At dalat ta nga adda maibagada. Ha? Di pa ila makarma dagita at tao. Ay, ang tanang ka bakit? Narigat ti kasta. Ang mga no agbalatek dagiti isaw-sawang mau. Kat si kanto ti makarma. Aklunam kit di ti bidot mau. Kan agkid daw kay ti pamakawan kin Gilbert tapno malpasag. Apay ko mga aramidak ti kastangay. Anay ko. Anay. Nay. Nanano ka? Naigalisak nga ro di ta kalsada. Nagpigsa ti todo. Ado tinaurnong adanom iti kalsada. Naimbaglangan ata sa anak a nagdiretso iti kanal. Ang mga nunal mo sa kaon. Kaano lang, idimbagam amakarma dagiti tattao na kibiyang iti isyaw. Ita,
Si kamot tan din aksidentay. Si Kati dandani makarma. Awagan man kit din ni nanang. Ibagam nga umay dito'y balay ta ilutan nak. Nagbalatek mo't lang kin ka dagiti dakas min sa usawang mo. Alawanan! Karmam daytan. Ha? San gamin anasaya at pagkwartaam tinagkurangan wano biddo ti bada matao. Pananggundaway ang tikasta. Karma no karma! Awagam ni nanang tao may nakilutan. Ay na, nagsakit ti bagbagik. Ti sakak, tsaka mo, ang mga noadamatan fracture na. Apay, nalaka nga may tagsasayo ti dakas kontra ti bada matao. No sika tinagbigtaw, sika tagpakumbaba. Saan ka ta sikapay lang tinatangsi, may? Nawatam! Wala kay anay. Di mo urahin na mabaldado ka. Sakbay nga agnakam ka kung naktumal. Ay, nawaw! Saan anasaya at agundawayan ti rigat wenubidut ti pada tayo at tao tapno laeng makaganansya tayo. Ti tao abimak nang babaan iti ulbud wenno panangalilaw kat nalaka a mapukaw. Ngam ti tao a managtungpal ken napudno isu ti mabindisyonan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.